abweratu tsopano avitumbiko mumba ndipo ayambatu kuyankhula akuti kumatoyipatsa mototo ali DPP njopanda dongosolo ndata kuiona zonse ili mbwereraso iyi dongosolo direction nde ilibe kuyankhulatu zambiri kuti tsopano mwadzukano kuchokano kuja kujeni kumanyazi kuja manyazi ata ayi kumadabwa soti mukamba iti inu mukudziwa bwinobwino zono tavitumbiko mumba akhala mchirokosi kuyamba Friday lapitali mpaka natu kufika dzulo pamene apatsidwa belo ndata patulutsidwa pa belo peze kuti abweratu pa Facebook kuti kuyamba kuyankhula ngati mene ankayankhulira nthawi imeneja nthawi yachisankho ija mukumbukira nthawi yolenga mavoti zomwe zimene zidapangitsa amangidwezi mukakumbukira bwinobwino nthawi imeneja ndapa nabweranso pa tsambalo la mchezo lomwe limatchedwa kuti vitumbiko AZ Mumba PR engineer nde akunena kuti adzapereka statement pamenepo sharp tingowerenga nde ndikumatanthauziraso akuti statement by honorable engineer vitumbiko AZ Mumba after the court granted him bail akuti tikuyankhula kuku ndizimene kuyankhula vitumbiko Mumba tsopano court lilapatsa bail. I would like to thank my family, friends, reverends from Nkoma and the Livingstonia Synod. Some had to travel all the way from the north, pastors from various churches, alumni from the Polytechnical, Poezi Boys and Robert Rose, church members from CCP, fellow independent MPs and MCP MPs, both from the Central Region, MCP. NEC members and a special mention to mention of Right Honorable Kumbo Kajali for taking their time to visit me when I was in custody. Akunena tukuti choyambirira ndikufuna kuthokoza banja langa azinzanga onse komanso azibusa osochokera ku Nkoma komanso Livingstonia Synod ena anachita kuchokera ndithu kumpoto kumeneko azibusa kuchokera machachi osiyanasiyana maalumina ya ku Polytechnic ku Poezi Boys komanso ku Robert Royce azinzake onse akuti anthu ena amene amapemphera nawo kuchokera ku CCP komanso nde kuti ma MP onse amene anabwera kuzamupanga support a MCP enanso ochokera chigawo chapakati akuluakulu a MCP komanso kungoyankhula mwina mwapaderadera olemekezeka Kumbo Kajali amatenga nthawi yawo kubwera kuzamuyendera ndithu nthawi imene anali ku polisi muchitokosi. I believe our judiciary and I will respect the outcome of this process. Meanwhile, as a reminder to all, I am still on my 90-day hiatus, which I intended to extend for another 90 days because this government seems not to have found its feet yet. If Chakwera or I speak, people might misjudge us as bad losers. Akunena kuti ineyo ndimakhulupirira ndithu di khoti lathu la dziko lino komanso ndikuti makhoti amene zimayendera ndipo ono ndilemekeza zimene zitachoka ku khotiko pakanali pano pandizonena kuti ndikufuna kungokumbutsa nonse kunena kuti munthu unetu nakalipa 90 days yata asati kukhala chete kumene koko kwa masiku 90 osayankhula china chilichonse yayi ndipo ono ndikufuna ndonjezereso ndekuti 90 days inafande boma ilili likuoneka kuti notu silinafike silinaponde bwinobwino mapazi ake bwinobwino pa ground ndeineyo ndichakwera tikati tiyankhule chomwe tichitike nchono kuti anthu atipanga tujaji atiweruza ngati maluza ofoira kwambiri amene tinaluza ati mabad losers maluza eni makape ofoira akunena ndo choncheti tipite nopenapa akuti an indication that they have not found their feet is their campaign and manifesto is based on welfare government or economy, but they are parading an austerity government stroke economy in the parliament and elsewhere. They presented an austerity budget, yet in there are a lot of fribbles that shows there is no economic direction and no development partner stroke donor can support that welfare budget. Akunena kuti ndikufuna ndikufotokoze ndikuonetseni nozi zindikiro zonena kuti boma ilili nde silinapezeru likulephera kuti liponde bwinobwino pa ground mu kampeni yawo mukatimonetsetse bwinobwino ankakamba zokhudzana ndi boma limene lidzakhale nde kuti ndamalawi pa mtima komanso nde kuti chuma cha dziko lino kuchika pa mtima kuti amalawi iyayi azitha kumaona bwino koma zomwe zikuchitika nzonena kuti akupeze kuti akungoyika zijeni zimamecha zonena kuti zizivulaza anthu kudula zinthu zambiri kuyika zimisonkho zina zotiluzo kubwera ku parliament yangovina zosaoneka poso zochitika zake ndekuti budget yomwe anadzapereke ijayi kuchita kuonetsa kuti mulito ndi magapu ochuluka kwambiri oti nakhoza kuvuwa zikhozo zisokonezo ngoti ma fribbles zisokonezo mmene momwe kubwera pamenepo ndekuti zochita kuonetsa kuti
alibe direction tu, alibe dongosolo lina lililonse, alibe direction kumene akulowera, ndipo chifukwa cha mmene akupangiramo palibe olodona wina aliyense amene angabwere olo dziko lina lake loti kuwathandiza kaya ndi IMF kaya ndi chani sizingabwere kuwathandiza chifukwa choti budget yawo ndi zoti kuchita kuonekeratu kuti no siyo dolo la mtima iyi, ndi olodona wake ndi utano amene angabwere kudzasapota kupereka chithandizo ku dziko lino la Malawi ndi budget yoti no osadolola mtima olo pang'ono pomwe. Apitiliza kukamba zonoti, so let the DPP first find their feet, then we can start offering constructive guidance. In closing, in his song titled The Conqueror, Ben Wera sings, "When a lion is resting, never you try to wake him." People over politics kunena kuti ndachomwe titapanga apa nchonena kuti tilole DPP kuti nomwena mwake iponde mapazi ake pa ground, ndati kuchoka pamene tingambe kuwatsogolera kuti ino tikupaseni mazitsogolero zabwino, chuma timayendesa chonchi, dziko timayendesa chonchi, usati mmene mukupangira mweya tamamverani zetu kukambazi. Akuti ndikumaliza china chichosa kukamba zone kuti mu nyimbo imene inayimbidwa ndi Ben Wera yomweno akuti title yake ndi The Conqueror, akuti pamene mkango ukupuma musayerekeze kudzutsa dala, osayerekeza #people over politics, akuti anthutu pamwamba pandale. Ayi zimenezo ndi zimene walemba Vitumbiko Momba mwaona moti mfundo tengapo mmenemo. Akuti yeyo ni mkango ndi osayerekeza kudzutsa fo yonena kuti no ukabangula ndi kuti no pamene ukugona musayerekeze kudzutsa dala. Akukamba so zonena kuti akuti tu DPP ndi kuti akuoneka kuti ilibe direction olompang'ono pomwe, budget yawo kungoyikamo zinthu zosokonekera zokha basi. Iwo akhala kupereka ndithudi chitsogozo bwinobwino kuti noti kutsogolereni bwinobwino tikupangeni guide ino mukukanika kuyendetsa zinthu zitikuyena tikuthandizireni ino mu nthawi yake pokambapo akutero. Kumakamba zoti kodi inuyo ndi kuti no opereka malangizo kukhala ino kumbali ya chitsogozo kuti no dziko liyendetsedwe bwanji, anthu amene munapalapala so basi kungopalapala Malawi basi ndikubasi kumuyanika pa dzuwa apo nkumusiya pamene alipa. Kumanoti budget ya DPP osalongosoke ino budget imene munkatenga kumakagawa ma 50 pini ku State House ija ndi budget amenya DPP budget yabwino nditi kutenga fixa chakuti chajani billion kukayika kujeni kukamwikala jeni chakwera koko iye kumangoononga ndalama kugawa chani zosalongosoka pamene ndi kuti no anthu mankhwala alibe zipatalamo chani zambi. Inuyo budget manager ndi iyi imene athya pa magaya DPP wangakhale ili ndi dzimisonkho chani zino komano imene ili ya betere nditi kuti betere ro chizungucho ya betere nditi no apapa kumakamba zoti ayi madona sangaonenso kuti angathandize dziko lino mukamba chani mesa kodi no Sunday lomweri kuweti fund yapereka 15 million USD kuti mwina make zithandizire kumanga chipatala chako. Amenewo maja si madona amenewo sadaone ndi kuti no budget inu mukamakamba choncho ejenu World Bank sija kodi inadzapeza kuti inadzapeka suka ndrama kuti kathandize kugula chimanga. Inu kodi are you blind kuti you are not seeing zomwe zikuchitika? Kunena kuti no ma meetings have been held, kwachitika ma meeting inapita muthalika akhala kumachita ma weekend nake ma meeting ndi anthu oti no akuchokera ku IMF ku World Bank uko, so mukutha kuona amenewo maja mesa madona ndi amenewo mufuate zitokhala panopa ndikumakuza kuti tsogolani maso muziona kuti zinthu zikuchitika. Things are happening, okay? Zinthu isizoti zili 100% perfect, kuli zinthu zina zomwe zikufoira mafereleza m'mamidzi muti kumava nkhani zimenezo kuti no mafumu ena akakufoirisa zinthu here and there, koma noti kutha kuona kuti no at least we are heading there. Magawa eventually madonors ajawabe zikozori mwina mwake donor confidence abwera nkwambaso kuthandiza dziko lino. Pano mukubwera ine ndi mkango panopa pamene popo mwasanduka mkango pano ponena kuti nakupatsani bero mwasandukano mkango pano muyambe kuyankhula zambirimbiri ine ndi mkango musaita kundidzutsa. Ungapange chani iweyo limeneyo ndefunso ungapange chani because inuyo magayi munali mboma koma zomwe mwapangapo chani mukamazitcha mkango wake wotani mkango wake wotani we got this
zimenezi ndi zimene zinapezeka zoti zakumangitsanisoni ya coming here ine ndidolo ine atipoti atuluka topenepo osayiwala kuti anzanu tali kumaula uko you are lucky pamene mwapasidwa chance kuti nomutuluke ndi mukayankhula nomozipo pano kuyankhula mothamawo kuti ino anzanu tali uko anakali komwekoto you have gotten the opportunity mwayi wanu umene osagwiritsa ntchito kukhala pasi ndi kusinkhasinkha bwinobwino kodi ndi pati pamene tinachitapo bwino mpata pamene tinalephera kodi ukakhala kumene kudzako experience yake inali yotani mungoyankhula poti nomwatuluka iyayi poti democracy wina alesi ali ndi ufulu oyankhula ndimene mungathere komano pa ground pa magaya ife tingathe kuona ngati ma citizens we can see kunena kuti magaya wakuyesesa because tikutha kuona kuti noti mafanzi tikubwera ndithu kuchokera kumakuweti fund ku anthu atithandiza apo ndi apo kuona kuti fanzi yachepetsabe zomayendayenda palibe zoyendayenda kwambiri overspending palibe tikuona kuti no mafuta sizoti situation ayitokhazikikiratu koma tikutha kuona mafuta ajano anthu asiya kukhala m'makiumu kwambiri tikutha kuona mafertilizer kumafika ngakhale zachinyengo sizikulephera mavenda chano kusokona system komano zikubwera the hope ndionena kuti no one day zinthu zizakhale bwino kusiyana ndi mmene taonera mulamuliro omwe apitawo muli maganizo pankhani imene makamaka pa zimene ayankhula Virumbeko Mumba zambiri tumenemo ndipo timatanthauzira tiwuzeni maganizo anu mu comment section koma mulemezanso maganizo anzathu akuti